Assalamualaikum teman-teman. Hari ini kita akan main Nerf gun lagi. Sekarang sama kayak dulu. Nah, sekarang kayak minggu depan. Cepat. Skip. Kabur ke randu ke tempat. Ready? Ready. Ready? Ready. Pemenangnya adalah Sahzar. Terus ronde kedua ditambah satu operatornya itu di tempatnya masing-masing. Artinya tidak boleh bergerak atau ke atas. Artinya itu peraturannya. Stop. siap untuk ronde kedua. 1, 2, 3. Awas banget, Adek. Aku biasanya ngerok. Ya, boleh. Skip. Aduh. Dia tinggal itu. Assalamualaikum